Hatai kotor sopaijak tabok. Hatai kotor sopaijak. Aswk kotor tini bere painai de saimaya naidi. Naithokmani de. Or jaga mo por de bana hi de. Ubole poddo bar tongkha bole. Bwsa bwsa khe. Khum kagos. Hasta wala. Naithok ong tongla ha. Hatai kotor bereni phaijak. Nai tongdi. Phunuknai turu turu. Naidi naithotok khe bahai khe khum. Open khe ongya. Oh my God. Sabke sab bandh hai re. Pathor se pathor. Arok tongo oro naidi. Ula ula. Bisingo ula ula wngkhe. Somudro ta, abo khe somudro. Sasta wala somudro banimani. Toksa tongmoloi tongo iro. Naidi. Pathor bai tagwi khaimani. Oro bumung rok swikha hinkhe successful wngphung. Ang khe believe khaiya botorno. Believe khaiya ang botorno. Bui kwbangma no swi kwlangkha. Ni ok wak mwsakha tokla. Aro tongo joto se nugwi paiya hai sanamjago borok. Taisa kuchuk khaini nangmani borok nugwi paiya. Fly garden. Naidi, tak bisingo habwi tongo, nuknai. Nugwi manai, nok rok tongo ojang. Tei bui kwbangma no ojang berainai phaijak rw naidi. Boromura par hwnkhe le rokno hwnkhe safety tongo. Je engine sing hor phuru. Exam paikhe hwnkhe continue video nuknai hwnkhe tabuk hwnkhe norok bagwi twi phai tongo, nai nai tongdi. Photo rok bujak hwnkhe oro chago. Khe tok rok rojak naidi, bumung pori naidi. Tokni bumung. Dal bidal tok tongo oro hwnkhe naidi. Naithok naithok se. Obo hwnkhe VIP rokni, VIP rokni bagwi jara hakchalokni phainai rok ro lelagwi thangmano borok hwnkhe. Hwnkhe chwngto hakchal ja, chwngto ganani bagwi kisa bere. Guys, tini hwnkhe hatai kotor bere mano, norokno bo nuknai kwbangma, hwnkhe norok bo logi logi nai tongdi, phaidi, ang jephru nai phunuknai. Everything you know is in your mind. Hwnkhe jang thang tongo. Fly garden ni okholkha, hwnkhe tabuk hwnkhe jang thang tongo. Bo hwnkhe wa bolong ro shoot khaima rok nuk khna norok. Tungphla chua tini. Tani hwnkhe snack. Snack with snack. Bari dal bidal chibuk tongo oro nugwi manai. Nainai tabok norokno bo phunuknai. Bidal chibuk naini phai tong ha. Norokno bo phunuknai. Naidi. Hwnkhe to kam kosom nai mankha na. Kam kuphur bailing khong de tam jani se. Naidi pore naidi pore mankhe to. Tete bo hwnkhe. Chibuk kwbangma tongo oro phunukjak. Naidi ibo kaisa naidi ibono. Selfie lani nai tongo. Tongjani jaga. Kisa rest khaigana. Naidi. Hing hing nongo oro. Gairing nok. Gairing nok naidi. Oro bo gairing. Gairing nok. Naijanai tangjak ta. Chibuk. Erong kai nok, nok kotor khe tangjak buphangni no. Naidi. Kaham ase. Jing te couple rok. O swk sadung rok hwnkhe berai kunu wngya. Lengo bisi. Hwnkhe tabuk khe thangchinai. Hwnkhe o dui tala saka rok kadiya thangchinai tabuk khe. Tabuk hwnkhe okhol chinai. Naidi. Thangwi tongo okholni. Hwnkhe thangsinai. Bui rok bo okhol tongkha. Boromura Eco Park. Nugwi mankha na norok Boromura Eco Park hinwi. Oro no phai berlai mani tabuk. Tabuk hwnkhe thangsinai. Obo hwnkhe thang nokholjanai gate. Chajak hwnkhe like, share, subscribe khaidi, hwnkhe chwngno ha next vlog o malai phini tei bisa jotono hambai.